kita mau belajar di kelas. Kalau masuk di kelas, sepatunya jangan dirak sepatu. Ayo sini. Guru loh ya, semangat. Halo. Kalau mau belajar harus semangat. Tidak boleh loyo. Walaupun puasa tetap semangat. Ayo coba. Semangat. Sebelum belajar sepakat dulu sama bu guru. Mau enggak? Harus ada perjanjian sama bu guru. Mau enggak? Ya, mungut sampah. Diambil uangnya, tetapi dimasukkan ke kotak amal. Apa lagi? Sampah. Iya, supaya sekolahnya bersih. Iya, mau manut nggak sama bu guru? Mau manut? Kalau mau manut sama bu guru, kakinya dilipat. Kalau membaca doa posisinya biar yang bagus kakinya, tidak ada yang diangkat kakinya. Ayo, Kaila, kakinya bagaimana? Iya, kalau baca doa begitu supaya Allah sayang sama kita. Ya? Kalau mau nggak begitu, doanya tidak diterima. Jika aku berdoa, aku angkat tanganku, suara yang lembut tidak berteriak, berdoa sungguh-sungguh agar dikabulkan segala permohonan hamba yang beriman. Bagaimana berdoa? Beginilah caranya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Artinya, ya Allah, berilah aku ilmu dan kepandaian yang bermanfaat. Masya Allah, kok semangat mentok. Mana mas azannya ini? Kenapa loyo? Uangnya mau diambil enggak? Sepakat sama bu guru. Berarti pungut sampah, ayo enggak manut sama bu guru ya. Lipat selimut dengan rapi, terus mandi dan gosok gigi, sholat subuh tak lupa, tegakkan salat yang 5 waktu, salat subuh 2 rakaatnya, salat maghrib 3 rakaatnya, zuhur, asar dan isya 4 rakaatnya.
saya nggak manut, berarti nanti pindah di kelas sana. Mau nonton video apa di sana? Mau nonton video apa di kelas sana? Berarti harus manut sama buku. Kesepakatan kalau mau belajar harus yang apa? Yang patuh sama bu guru, manut sama bu guru, harus dengarkan buku. Kalau yang tidak manut, sepakat harus dipindah di kelas di kelas A, mau nggak? Lingkaran kecil, lingkaran besar. Duduk. Siapa yang mau dapat pesawat? Siapa yang mau dapat pesawat? Peran aja suaranya. Peran. Rizky masih semangat? Iya. Coba Bu Guru mau tanya Rizky, siapa yang menjalankan pesawat? Pak Sopir. Ulang. Langsung Bu Guru tanya. Alat. Oh iya. Siapa yang menjalankan pesawat? Lihat. Oh iya. Siapa yang menjalankan sempena kereta api? Iya. Kereta api panjang apa pendek ya? Siapa yang menjalankan pesawat? Pilot. Oh. Bu Guru mau tanya yang jadi pilot lah. Muter. Siapa yang menjalankan pesawat? Pilot. Apakah ini? Botol. Kalau botol itu banyak gunanya ya. Ada tulisannya, ada untuk ya. Nah sekarang Bu Guru mau tanya, huruf apakah ini? Huruf apa ini? Huruf apa? Iya, huruf apa ini? P. Huruf P. Kalau disulap lagi, buka. Ada berapa ini? Satu. Huruf P. Kalau dibuka lagi, satu. Warnanya apa ini? Pink. Kesukaannya anak cewek. Iya. Pink. Terus lagi huruf
Iya. Iya, huruf apa? Iya, huruf A. Iya, pintar. Huruf apa kan ini? A. Huruf apa ini? Terus angka berapa ini? Angka berapa? 7. Terus ini ya, siapa mau pesawat ya? Huruf apa kah ini? Huruf apa? Ini jarang kayaknya hurufnya loh. W. Kalau begini huruf Kayla, huruf apa begini? M. Kalau begini huruf W. Pesawat. Cek W. Tambah apa lagi? Tambah apa lagi ini? A. Terus terakhir apa ya? Pesawat. Terakhir apa? Terakhir apa? Yo, siapa tahu? T. Pintar. Huruf apa ini? T. Iya. Pesawat. Siapa mau naik pesawat? Siapa mau naik pesawat? Ayo, coba kita mau naik pesawat bareng-bareng. Mau naik pesawat? Iya. Ayo kita naik pesawat. Naik pesawat. Ayo duduknya di kursi ya. Simpan dulu ya. Kita akan menghafal. Siapa yang mau naik pesawat harus tenang. Tidak boleh goyang-goyang. Baca doa dulu sebelum naik kendaraan. Ya. Di dalam pesawat tidak boleh ribut. Di dalam pesawat tidak boleh ribut. Harus Doa naik kendaraan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi khalaqana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Amin. Baca doa pengertian. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Halo. Kita lagi naik apa ini? Naik apa ini? Lagi naik pesawat. Yang mengendarai pesawat siapa? Yang menjalankan pesawat siapa? Pak Pilot. Nanti kalau di udara itu biasa ada awan. Ada apa? Awan. Kalau pesawatnya naik kena awan, bisa goyang-goyang. Coba nanti ikuti. Karena nanti ini nih, naik pesawat. Nah tiba-tiba ada awan. Nanti ada awan, bisa kita goyang-goyang. Satu pengamannya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Ayo makan supir makan supir. Bismillahirrahmanirrahim. Perhatian, penumpang Lion Air pesawat akan ada sabuk pengaman, jangan lupa dipakai.
Sudah terbang di udara, alhamdulillah sudah naik. Kita sudah sampai di Kendari, alhamdulillah dengan selamat. Gitu, weh. Ayo lihat. Sampai di Kendari, weh, sudah sampai di Bandara Kendari, alhamdulillah. Iya, alhamdulillah. Rapikan semua, masukkan bajunya, rambutnya di. Siapa yang mau pulang? Yang menjalankan kapal laut. Terima kasih. Yang menjalankan kereta api. Yang menjalankan bebas. Yang menjalankan kereta api. Yang menjalankan pesawat. Yang menjalankan preman. Pas. Menjalankan pesawat terbang. Oh, iya. Yang menjalankan pesawat terbang. Yang menjalankan kereta api. Yang menjalankan